timvetse kuchokera kuno ku MBC Television. Dzina langa Blessings Zichileuka. Tisayiwalenso kulandirana momwe mutitsatira pa MBC Radio 1. Cholinga cha program ine yati timvetse timabweretsa nkhani zikuluzikulu zomwe zikuchitika mdziko muno ndemothandizana ndi akatswiri omwe timakhala nawo program imeneyi timadzitambasula ndi cholinga choti mawu amene wawo atimvetsewa adzichokera kwa inu kuti mwamvetsetsako ziwiri zitatu pa nkhani zomwe zikuchitika. Tiye ndikhale limodzi. Ndikulandireni na George Kasakula. Zikomo. Ndikulandireni Mr. Humphrey Mvula. Zikomo kwambiri. Zikomo komanso Steve Dagalira. Zikomo tilelonso tili limodzi. Ndatokoza Blessings. Tili nkhani zingapo koma nkhani yathu yoyamba ndi yomwe yachitika lero. A president atsegulira International Trade Fair mu mzinda wa Blantyre. Sititengapo nthawi kwambiri komabe tiona kuti ndiyofunika chifukwa nkhani yayikulu ya tsiku la lero lino komanso kugwirizana ndi masomphenya watu umati ATM taonjezerako M kumapeto manufacturing. Yes. Mwayilandira motani Mr. Kasakula? No, nkhani yake kulanda nkosavuta. Nzofunika. Dziko lino tinandira independence kale pakati pa party democracy imene khadi upanga pano koma in terms of kuti manufacturing base yathu ikali too weak. Dziko limatukuka because of manufacturing. Muzipanga zinthu adding value. So opanga zimenezi timakampani private. Si boma. Yes, boma because of ukhala ni company chani commercial, entity, SOE, komano at the end of the day, D2 chuma chimatukuka ndi private sector. Ndiye kuti president achoka ku Blantyre, achoka ku Lilongwe. Nkunena kuti ndibwere ndikatsekule trade fair. It shows kuti ni munthu amene akuvhetsetsa kuti chikuchitika ndi chani. After all, pompano pakamba za ATM kuti agriculture, tourism, mining, kena kumapereko manufacturing. Zosezi zimene zinthu to follow. Zimene boma lanena kuti these are the sectors zimene tikepo mtima dziko likhozopita patsogolo zili kumeneko. You need investors, you need people to show what they are doing, to showcase what they are doing, to do deals kakuli chani. So nzofunika ndipo ngati Malawi tizisupporters ngati zimenezi. Malawi nthawi zina timachulusa zochita. Ena amanena kuti ku Malawi kunoko ndale zimene zotipweteka. Ndale zoti kodi iwo aja ndi akwathu. Kodi iwo aja amamvera zimene ndimafuna ine. Kodi iwo aja amapanga chani zikutipweteka. We are not making progress on the things that matter. If we have a vibrant private sector in this country, it means khani za ntchito zosavuta. Tese kuti ku agriculture kucha koloma investment yosiyana alemba ntchito. Tese kuti ku tourism zikuchitika zinthu tapanga reform tourism yathu along the lake shore. Kwina mpira kakuli mapiri kakuli chani tapanga develop. It will mean employment. Or mining imene kutita panga develop, people have come to invest, it will mean development. Chimodzimodzi manufacturing in general, that's development, that's employment. So zimene zinzo, that's the deal. Akana how to say kuti makaorganiza zimene zizu follows kumana kuti ineyo ngati munthu ndipangepo chani bwezi dziko ndilipera patsogolo. So 2 points to the president for paying attention to this. He has never missed the opening of the trade fair. Amadziwa kuti kumene kuniko kuli ntchito. We develop private sector, ndio zitiendera. Mwina ndisile pompo. Chabwino. Yeah. Amvula. No, ineso sindipita utali. Trade fair ndi chinthu chamtengwa patali kuzikola Malawi. Chifukwa ndikumene dziko limakaonesa o limakaitana o limakaitanisa anthu amene angabwere kusapanga invest ku Malawi kuno, ora amene angabwere kusapanga business ku Malawi kuno. Trade fair chaka chino ndi yabwinonso chifukwa yabweresa pamodzi mayiko amene tazungulana nawo. Yes. Mozambique, Zimbabwe, Zambia, Tanzania, onse abwera. Chifukwa yoti ife tikafuna kuti tikuke pa nkhani ya business, tena kuti tiyambe kupanga business ndi ma neighbors athu amene tayandikana nawo, because mayiko amene wa 5 ngakhale titachilimika kwambiri kupanga business, ndikukhulupirira kuti tikhoza kuyamba kuyesera kuti katundu wathu koda kuvomerezeka internationally
so ndio tupeneka trade fair ndi chofunika kwambiri komanso chimatukula mgwirizano meno makhalapo pakati pa boma ndi private sector chifukwa manena private sector ndi engine of growth kumene kumachokera chuma chifukwa boma silipanga ndalama limapanga spend koma nzathu amene amayendetsa makampani ndi mabusiness zimene zimakhala bwino amanena mchichewa kuti suyo usanyama koma show onetsani kuti munindi chani chimene iniwo mutauchipanga kumalawi kuti anthu athe kubwera kuzagula katundu wanu or muthe kupeza nsika umene ungakhalepo so ichi nchinthu cha mtengo wapatali and ndikukhulupirira kuti president iso achiona chinthu cha mtengo wapatali kuti akhalepo chifukwa iwowo kuyendetsa dziko likukhoza kumalemera ngati private sector sikuwathandiza kutukula mbali yawo so tiyathokozenso anzathu Malawi Chamber of Commerce pokhala ndi mkumano ngati umenewo umene wabweretsa anthu a business ambiri and athokoza president pokhalapo pa mkumano umwewo ulemerera chifukwa iwo abwerapo chabwino Steve waitsata bwino nkhani imene unalowa kwambiri foti uli pa ground kulemba nkhani ya nkhani yake ndi imeneyo ndithu kunena kuti zikusonyeza kuti zikungolingana ndi masomphenya amene boma lili nawo mwanena kale za ATM and M kuti monsemo ndithu ndiye kuti pobweretsa maiko onse achula mvula abwera nawo kudzachita nawo zoletsero zimenezi ndiye kuti mukamayang'ananso kumbali ya regional integration kuti yayi tatiye tidzilukana ngati ma neighbors tizitha kugulitsana bwinobwino malonda mosavuta paja masiku ano akuti even za ndondomeko zakale zichamakhala busy ndi iya koma tifire mapepala awa titere akumafewetsa zoti ndithu mwina mungokhala ndi system imene imodzi yoti ayi muno musadiki muno za malonda athu ziziyenda bwinobwino zimene zija kuti ziyende bwino zina ndi zinazo gwero lake limakhala ngati limene likuti kuti tikamachita zionetsero za malonda tikuchitira limodzi ndiye kuti so ma international relations aja tikuwalimbikitsa ubale ndithu wa ukazembe ndiye mukapeza kuti kumene kuja zikakhala kuti zonse zikulingana bwinobwino tikamabweranso kumbali ya za malondawo ndiye kuti zonse zimayenda tayale so ndiye kuti zili bwino kwa basi kuthandizanso kupeza ntchito kuti kuchita create ntchito job creation kwa achinyamata zonsezo ndithu zikulowa mmenemo so ndi nkhani yabwino akuti kwabwera companies zonse yapera 160 between 160 to 200 ndiye mukhoza kuona kuti ayisi pano yayi ndiye kuti so ma SMEs athu a business ang'ono ayinde kuti kumene kukundithu ali ndi mwayi woti aonetse zawo zimene akuchita ndithu chabwino imene tinangodutsamo tipite ku nkhani yathu yachiwiri mwina atikupemphani inu Malawi kuti ya nthawi imeneyo mwe trade fair ikhale yotsegula tiyeni tipite tikaone chifukwa tiziyamba tokha Malawi ku support masomphenya amene wawa kuti dziko lathu litukuke msonkhano wa masiku awiri watha wa park anayitanitsa onse okhudzidwa ku chisankho chomwe chichitike pa 16 September chaka chino umachitikira ku Mount Sochi mu mzinda wa Blantyre kwachitika nkhani zambirimbiri koma mwina nkhani ziwiri zomwe zinamanga nthenje kumeneko ndi ya mathematics tikumayitchula choncho zitha kumvana koma ina kailongosola kuti iyo ndi kampani yomwe yabweretsa njira yatsopano yomwe tikugwiritsa ntchito nkhani ina inali ya political violence kuti titani kuti chisankho chathu chisakhale chiopsezo kwa anthu ena mwina Mr. Kasakula mwatolapo zitinziti tiyambire pamenepo ineyo khanezo ziwiri zimene wapanga introduce blessings ndatolapo kanthu choyamba tiyambire nkhani ya mathematics mathematics dziko muno uyambira wiki yathayi yakhala tu nkhani yoti ikukambidwa lachiwiri tinabwera pano tinadzakambanso nkhani yomweyo ya mathematics amene akuyambisa nkhani ya mathematics ndi a DPP specifically a former president Peter Wamutharika na amene akuyambitsa kuti ndi chipani chawo plus anthu amene awasapota na amene akufuna azivutitsa ameki kuti ameki mathematics ndiyoyipa koma sakuyitchula kuti choyipa chake nchiyani ndiganiza kuti apaki mwina amakoza conference imeneyi kuti ikambirane za chisankho mmene zikuyendera and amadziwa kuti nkhani ya mathematics ikatuluka for anthu a DPP plus their supporters kaya ku civil society plus investor na bingwa ndanzawo abwera kuti adzakambe
So anaita na ameki ndipo nithokoze pano kuti ameki anabwera maujichi chairman analikonko chief elections officer analikonko bwana Mpesi ndiye na onse owasapota analikonko andamafotokoza kuti palibe chimene chitachitike voting tikizavota chimodzimodzi system iyi njongoti ifeyo tilembe 3 athu tikhale ni voters roll tijambule athu tilembe ma details ofuna vota kuti adzavote zonse zovota zakhala chimodzimodzi palibe chichita zasinthe so kwa ineyo ndikuona ngati kuti amalawi chisankho chakhala miyezi 3 yeniyeni yonse June, July, August September 16 days mu September tavota chisankho amalawi tichenjere anthu andale ndi anthu oyipa ambiri ndi oyipa amafuna kuti azipanga zonena kuti iwo apeze advantage saopa kuna mabodza iwo amakhala ndi una mabodza bola ngati iwo aonapo kuti pala advantage yawo saopa ifeyo ngati amalawi tisunge ndithu kuti dziko ili ndi lathu ndipo tisalononge ife chisankho chimabwera chimapita owina mawina oluza amaluza life goes on mukamaliza chisankhocho mudzafuna dziko lanu mudzafuna ntchito zanu mudzafuna security yanu chitetezo chanu mudzafuna kuti zonse zimene mumachita zichitike mudzafuna economy yanu mudzafuna dziko likhale lamphamvu mudzafuna salary yanu mudzafuna chilichonse chimene mumafuna moyo wanu kuti moyo upitirire zimene zikuchitikazi kuti chifukwa chisankho anthu afuna zile mabodza anthu a DPP motsogozedwa ndi apita Mutharika ndi chibwana chimene tikuzowononga dziko ndi manena pano choose kuti yo aja apita Mutharika ndi munthu wankulu nthawi yawo khadziko lapasi suti ngatane zaka 85 angane kuti akhaso zaka 85 sizingatheke zimenezo simene makhalira dziko ndiye munthu ukakhala munthu wankulu uzikhala kuganiza tsogolo lana kuti usawononge dziko lisolononge chifukwa iweyo ufuna kuti ukhalibe president basi iweyo ndi wamkwiyo kuti iweyo ukhale president basi ufuna kuti iweyo basi ineyo ndikhalibe president ndiye kumana mabodza nkumachita chiponga anthu osalamu anthu akumeki zimene zisiyike iwo DPP anambakalika alonda chairperson ameki justice dalimati analiko ku Mount Sochi anafunzwa mafunzo anafotokoza bwino mtima uli pasi so zati munthu uyu zimene kambasi so kamene kuti ali campaign kuphasa angofuna kuti he should do her best for our country Mpesi amapanga presentation anafotokoza simatic yu tinapanga tonse tinabwera kuti chisankho cha 2019 chidafoira that's why makhoto osawiri alanena kuti chisankho nchofoira sizidatheke zimene zofuna zichitika panalibe chisankho null and void today for someone to say kuti tipange zomwe za 2019 afuna zikapanso tipex anthu azikapanso tipex khani zikapita kukhoti akhoti akanenesa kuti chisankho ichi null because by insisting kuti tipise pechilo ma systems za 2019 it means akunena kuti zimene kwa iwo zinali zabwino tinacheza ndi gift trapeze yes wa HRTC yes ananena kuti kapena anthu ena kufuna azeka matipex hani dimeneyo at the end of the day anthu komafunso kuti adibs zimene wapanga zimene zijani Mutharika zimene wapanga zimene zijani ineyo my conclusion njonena kuti akudziwa kuti ochisankho aluza ndi afuna kuti mdziko muno mukhale temperature yotentha kwambiri anthu zimenyana anthu zipana ndiye zimene zifekisa vomere ukamba nkhani ya violence imene inakhala kuti anakhazikikapo ku conference nkhani ya violence tu amene akuyambisa violence si anthu apa ground kuti kapena pa ground kumponera kaya kunsanama kaya kuti no amene akuyambisa violence ndi ma politicians ndi anthu ena amene ali ku civil society amene amasangalala ndi violence they are charged up akadakhala kuti ose andale amapanga zimene amapanga a president kuti akapita pa msonkhano apanga zimene abwe adzera alankhula za mtendere zokhazokha nkubwerera ku state house sibwezi violence kuchitika problem ndi yakuti ma politicians ena makamaka a DPP na amene akupanga violence zoma akafika pa msonkhano zokamba za violence ifeyo silikali aujena ndani anomalisali ifeyo ndifa silikali ifeyo ndikozo kupulitsani ifeyo ndikozo tani even a president amene akale apita Mutharika
he charges ngati munthu usiwankulu. Yeah, I'm going to destroy you, I'm going to follow you like a ton of bricks. Hey, those things are the ones that are saying, Udinkani sees the Zantedere. In the end, that's why they are meeting these problems wherever they are going. It's because you own a minute at Hangaona. Kondo Jai Ogeraboyo. All of people are going to a president. I'm on Antedere. I went the Wera, Parabakaran Tendere, Sabera Barona, Nugunyani, Nugu Guesani, the town of bricks, Sagabas Venezuela. Ango Gampas Dopanga inspire Malawi. Malawi, Zolatu, Liapa. Devote Banga Blani, Akuti. Devote no Funa would be the Seba good Bagut. In a to no Conseka, did no one powerful, devote Funa, would be able to go. I'm determined. Agamaliza, Ajogabo. Set house. In fact, he so impressed me change. I want to know the Uva Nimbo Zazak Mufuna Muziga Nimbo, Zonia Zabida. That is leadership that this country requires if we want to sort out violence. It's not talking endlessly, conference, it's not blaming our police. No, our police are at the receiving end. The root cause of violence is how the opposition is conducting itself. I'm going to options. I'm going to options. If it's going to take a journey, imagine a bit of Tarik. I know man decided Umatuwana. Kulinkana kaida in the little choka, Gangada on a minute, Sarabanga Soka in the little accounts, Umatuwana in front of his own president. Now, when you see such things, are you surprised that there's violence? No. It's because I keep on repeating, or say, I think it's Sanzo president. Misongano ya president suma hava bakamabao unaguti kabena ulimudi ine president ni kumangani ni kunyenyani the army. I control the army, MDF, I control police, I control this, which is true, but it doesn't say kuti anyamutu. That's what we are lacking, that's what they are lacking. So ni maona kuti and who are DP as when the opposition they were busy condemning our police. They didn't even talk about themselves, the role that they are playing to bang with violence. Even the way they are handling Meg, it can cause violence because they are accusing Meg if I believe some. It's a risk for disaster. Because some people say, why should we go to vote? In fact, I would tell you by telling people, they are telling their supporters to vote. Now, I go to the Hoka and Samanga play. Something happened during the session. Musapanka. How many Mubanga, Murindana, Amenabanga, Mizimu, to Guzwan. Tikos of where I went to Zagunyan, Amagabanga and Amalopas. Today, Anthu, Ena were discouraged. Today, they haven't learned their lesson. They're telling people to submit. Can I want to vote up 16? Even the old supporters are about to vote. I got those Sanko as a blame on heart who did making your banks. That's not right. So, we don't need like a pompa. Violence very good to Muno. I mean, Akupangisa and Peter, I'm telling you, that's Sao. I'm Kito, Norman Gisade, a Gangata, a Kaban Sonkano, Kanin Kopshezanto. Ngani kunena tikumenyani tikunyanyani tikuomberani ife paliwa pena tingachitike or a police so satisfies. In them, that's why they are causing violence. Mr. Mvula, inechoyamba ndinene kuti msonkhano wapakiwo wakawoyamba amene mina wathandiza kupanga cool down temperature chukwa ndakhalapo ndi misonkhano ya all inclusive yambuyo the temperature kamachoka amene mmakhala ndithu kuti anthu mapindana mashati kwambiri kuti mezi makambidwa zimakhala zoononga. So ndende kuti choyamba ndathokoza paki pokonza msonkhano very successful komanso pobweresa all the key stakeholders amene akuzana ndi masankho kuwabweresa pa msonkhano umenewo. Ndi athokozeswa paki pobweresa anthu onse amene kuzipaniko kumabungweko amakhala kuti mwina ndi anthu oti mwina iwonso amakhalako
so apapa taona kuti mwina awandani awa anamiwa anali konko akarindo anali konko yes anachita bwino chikuona ngacha akarindo akhale konko akamatulusa maaudio azipanga maaudio aja kuti akuziwa chenicheni choona kuti this is what was true. So generally ndinene lusonkhano kwa ineyi unali wabwino kwambiri and unabweresa anthu pamodzi. It was time rare ndikukhulupirira kuti apanga seti toni yopita kumasankho koyamba kulankhulapo pa nkhani zokambirana mwina zinali zambiri zimene zinakhala bwino koma mwina pamenepa zinakumbutsa anthu ambiri kuti pa 16 September kukhale chisankho. Amalawi ambiri sanalembese chifukwa choti zipani zosusa a DPP anapangisa kuti tsopano anthu ajasalembese amachita kuwauza kuti asalembese akanapitirira nkhani ya mathematic amaichulachula iyi kuti imene ifuna ibere masankho yakanapanga kuti tsopano vota apasa chitani ipitirire ndiye panopo poti nkhani ya mathematic iyi is water under the bridge kuyambira zulo tamangani mukauze anthu kuti tikavote because mukalepera kwauza anthu ndikuziwa kuti mawu azizaza nkamwa azizikuvuta nkulankhula kwachi koma that's one way you could do it and tell them, otherwise people will not come to vote because panopo result yaoneka olembesa ambiri achika chapakati kumwe chika chakumwera kumene nthawi zambiri amalembesa ambiri sanalembese simple proof kuti anthu then ndibwere pasi mathematic anaifotokoza bwino kwambiri mayuchi and zimene tinanena pompano khala chiwiri kuti mathematic sinjira yovotera sikuzakhala njira yosintha uvota anthu akavota munjira imene amavotera nthawi zonse iyi njotengera information yokulembesa komanso yopangaso information ina imene anthu alembese ukayima ngati macandidate ndi kuzaona kuti zina ndi zina ati tisamaope technology zinthu zikusintha kumene tinachokera umbuyo sikudali kwabwino chikati yambe kuti mwina 2014 chisankho chake chinayi chosakhala bwino amayi Joyce Banda anaberedwa chisankho chimene chinalipo sana poti anali munthu amayi sanafune kuti athamange ndi zinthuzo koma zinali zodziwika kuti zinthu sidakhale bwino and anapezeka kuti anthu akulumbisana usiku kupakati pa usiku kapanga ku civic center 2019 chisankho chinaberedwa Tipex tikayamba za 2014 amene akugaliziridwa kuti mwina sana chipange bwino chisankho nda DPP 2019 Tipex yu anali wa DPP so amene ali ndi mbiri yobera chisankho nda DPP sitinamvepo tu MCP kuti anabera chisankho sitinamve kaya APP kuti abera chisankho sitinamve kayanda Mike Kasonga kuti abera chisankho koma tili ndi record yonena kuti DPP anabera kuchane chisankho ngakhale khoti lalikulu la Malawi muno linanena kuti chisankho ichi sichinaende bwino so obviously amene ali ndi history ndamene nthawi zambiri amaopa chifukwa maganizo zimene nachita ine zija nzangaso andipanga zomwezi nthawi imene nali mboma ine mwina andipanga zimene ndimafuna ndichite ine mantha so ukamakhala munthu ndi mavuto umapanga zoyipa nthawi zonse maganizo kuti anthu enawa afuna kubwezera yes afuna abwezere afuna bwezere umagazo napanga zijani mapanga ine zija the issue tumanena kuti ufit mentality ugazo kuti munthu akamaenda usiku ndoda matamba so poti nzakuenda usiku ugazo kutamba choncho yaye kulibe zimene zizi so pamene papati nkhani yoti mwina yamasuka ndithu yoti aliyese anaende mwayi wafusa ameke wafusa ena ndi ena zokhuzana ndi chisankho. I think tafika pa level ya bwino back vuto lalikulu pano ndi kukonzeka poti chisankho simakhala event imakhala process imayambira kulembesa kumapita paka mmene anthu akavote ndi ena sanakonzeke tu ndi vutolo chikananga usipano ena anatuluka ena tukhalabe mnyumba ku page house kumara nkolo press conference ndana press conference inadutsa anthu panopo ndi nthawi yoti tipite pa ground pitani kuchitipa mukameme anthu pitani kuzimba pitani kandi kulilongo pitani chikondamene mukakhale pa ballot paper ndino ena wakhala ma ballot paper ma constituency koma ino muri pa mukakhale pa national ballot paper ndino amutharika pitani
anthu akuoneni nanga sakakhala kangatatu sakakhala kandi mwanamveka akakhala ndinuyo mukakhale pa ballot paper go and campaign komanso mutuluse mfundo zanu zimene amalawi akukondeni nazo olazione kungonyoza choncho mwina sibwino kwenikweni kuti tizikhala nkhani zake za mtutume. So ndikukhulupirira kuti nkhani ya mathematics anayifotokoza bwino kwambiri. I don't think anybody should talk about it again. I know nzochititsa manyazi kuti tikabwerere kunena kuti timanama ena nanena kuti ikapitirira amema azimayi onse kuti azayende malisechi nonsense zimene zija mwamba nonsense muntu imene wachikulira director of women it means aluza mutu. That's what is called losing it. MP so yanzeru ukhala MP director of women chipana uzikanena zimene zozo nanga kazi ondakazi ako amene azimayi ondakazi ako aziche mwanako suka ndana tutse kazaji kutakaende kufula ana feature au mathematics choncho ya ndima umene ngoipa and it is wrong kugisa chito card yachi zimayi bankhani usakhala kuno bwino. You know, we value our women and timalemekeza koma kuti semakonde kuti nkhani zazing'ono tikaikepo card yachi zimayi ife azimayi time mazimayi akaende malisechi. So imene yoyo ndine nkhani yosakhala bwino anamakunda kuinena kwambiri nkhani imene mayi nyavichi mwina akanakula ndachikulire timalemekeza ine ndimati chemalanga kuti makunda kulangwa zimene zozo zibana zimene aziyasiya amasanza azilankhula zimene kumusati MP yeah imene nkhani yosakhala bwino. So mwina ya mathematics yo ya dusa ya virus nkhani ya virus inalankhulidwa kwambiri koma chimene chinandisekesa kwambiri chinali chimene anayankhula Inspector General kuti ndau zina amene amathamanga kulankhula calling blue mada akuti menya ife umakhala uli nyumba momwemo mwena ndi wamene so ndiligere report ibwere moti chani koma chipani chimene chili ndi history yayikulu ya virus ndi chipani cha DPP. Chifukwa tikamankhula za virus tizilankhulaso chasiza zaye tili ndi record mukhoza kuyisewera. I hope kuyisewera kuti kandi mayi masanza akunena kuti mukaona chakwera kuno abwera uphalombe kuno athamangiseni chakwera ndi president wa dziko mungamuza kuti asapite kuphalombe dziko lonse ndi president wa dziko lonse even kumene anthu anamvotera ndikuona sanamvotera uzakhala bwino aja chikwanja Daudi chikwanje nonso nalankhula zawo amusowa analankhula nkhani zawo undilande ndi ena awa ndana madendana wa director of youth akumanena kutukwa na anthu paliponse ndikuphutisana ndikupanga chani ndikupanga nchira achisari amalankhula zimenezi and amalankhula president awo alimomo. Those things promote violence. You cannot have a party imene imapanga believe the virus and sichipani chawo choka kumene kuli retired soldiers ngati ma members chipani chose zili ndi anthu osiyana kuli ma retired soldier anapanga retire so ndi member wa chipani ku MCP aliko kandi ku PP aliko ku Ford aliko retired soldiers. But you don't use your position of advantage kuti ndinagwira kwame ine ndikhoza kuphutisana wojona ndale na ndale sitimapanga za kwame ndale eti mapanga za politics kulibe kumene kunena kuti iwe uli privilege kuenda ndi futi ya personal security kuti ukaitenge ukaituluse tosefeti ndi futi nanga namba tazitulusa pa nsonkhano olokubwera program kuno ndibwereze ndakakafuti you'll be out of order. You don't bring zili malamulo ake usukuti ungachite kuti ukasupali malamulo amene amasatirizo thousands. Even if you are the gun mutumba mwako so ungaituluse pagulu just because unless you are defending yourself exactly manjiri yose kala bwino so mina zolankhula zina sizimakhala bwino tikakhala history ya virus ilikuwa mbiri ku DPP so I think mwina zatu wapunzire kunena zoona. Let's call virus as a virus to safety tane nayo. There's no place for violence in this country. Palibe and tiambire kwa sukureli azera nkula za ntendere osati azera nkula zopye zanu chiko palibe amene ali more entitled to this country than wina anzache
because akufuna ndale afuna kuti tsopano akhale entitled kuti dziko lino ndi lake. So mwina andisiyeka ipo mwepo. Steve tichita break kanthawi kena komano mbali yako mwina watolapo ziti msonkhano umene wa masiku awiri. Akuluakulu awiri aunguza bwino lomwe ko basi. Koma mwina chimene ndingofuna kungopherapo mphongo nchonena kuti chisankho chisanachitike. Mukamakonzekera mukamatani amakhala kuti akuluakulu amene akuyendetsa akonzekeraja abwera ndi kalenda iti timakhala ndi kalendala ndithu kuti chisankho chathu tikufuna chidzayende moti tikachoka stage tidzafika stage tikachoka apa tidzapita uko konse kuja kumene zimayamba zimene zija amayenda limodzi azipani zosiyanasiyana kuli makomishonala kumeki even DPP imene ili patsogolo pakadali pano iyayi koma technology imene smartmatic mwakuti tidali nagali nayo timene kuja kunali makomishonala awo angapo ena ndachita resign posa chedo apa chifukwa akayimira kwina koma onse aja they are part and parcel of make ndekuti kumene amakhala kugwirizana kumati aitn ndimene zidachitikira nthawi jayi awa amachitenga zofufutira matipex kumachita pa ujenipa tisadzaonenso zimenezi bwanji tilowere njira iyi ndi kumagwiriza kumapanga indosi kumafika kuti ayi dzafika nokuti tsopano pano nsima ijatsala pang'ono kuti tiomole yapya ndeso pano mukabwere iyayi koma pamene pa ukanga tinokubwera nsima imene isinapye tatiye ndiyambeso toyambe kuonjezera in fact amadabu akumeki kuti mmesa tinagwirizana 2022 zimenezi you can imagine 2022 akanayamba 2022 kukambira 2022 ino 2025 zaka zonsezi ndiye tikapangena kuti anthu tafika kumapeto ndiye tizikambe kuno kuti ayi ichi koma nchoyipa tisapange zimene bwanji tibwerere njira yakale iyayi ADPP asasokoneze dongosolo limene amalawi akuliyembekezera komanso limene anzathu amene akutsogolera zisankho akonza chifukwa chisankho ichi at the end of the day sicha DPP si achipani sicha PP sicha UTM sicha MCP chisankho chincha amalawi ni yake awasiye awaleke amalawi akonzeka kulembetsa adakalembetsa akufuna kuti kamati 16 September akatuluke maunyinji akatali kuti akavote akasankhe munthu wakukhosi kwawo dziko limayenda ndi nthawi technology idabwera ndimera nakali kuti maiko akwanza tu kwambirimbiri masiku anadachita adapt ma systems ngati omwewo palibe chifukwa choti tidzikabwerera bembuyo tanakali malupo ndachachitidwa kale expound kuti ayi akuluakulu apa tidadzionera toka umatuka ti utere kuno dzapezeka ndi zizuche zake zimene apa kupenta mukati mutembenukire uku ena chito kwacha ndi cholemberatu apa pakhwachidwa apa pati kuti credibility ya chisankho ingakhalepo bwino tikatenga njira ngati zimenezo so tiyeni tisamango ati crying wolf tisamangoti kuno munthu kamangoti daily kuno dzaoneni tsiku lina makusiya kuti abasa amene azioneka so tisafune kubweretsa vuto pamene palibe vuto ndi chimene tikufuna kunena kuti ayi tsopano tikupita kumapeto tikupita kumathero tiyeni tichite see through process tione kuti ayi zonse zatheka zonse zayenda bwino anthu akavote akasankhe kumtima kwawo wina asaphwanyire ufulu wasokoneza mmutu kuti ayi kumene kumakukhala zakuti iyayi koma kumene kukuli zotere no panopa voter verification voter roll verification ili ngati anthu kaonanso kuti kodi dzina langa lilipo panopa atsogolera ndale azipani akuyena kuti akhale patsogolo akhale chire kumauza anthu kuti tiyeni tulukani maunyinji mukapange verify dzina lanu zimenezo zimene akuyena kuti adzikhala nazo busy osati kuti ayi koma mwina kumene kukudzakhala kukhozokhala chinyengo kukhozokhala tikatero we are doing an injustice to Malawians kumbali ya violence nzofesa izo ndikuti anthu ake ndomwomwewo amene akulimbira nkhani ngati zimenezo akukhalanso patsogolo anthu ake ndomwomwewo nkhani za violence amene apeza kuti maina andali awo mwina azipani akumachita pop up mukhoza kuona kuti kakangati nkapateni anenakale apa amvula kuti mutali mwe mupite kaya ndi ku 2014 zisankho za kumene kuja kubwera 2019 chipani chake nchimodzi chimene chimakhala patsogolo now pano mukhoza kuonanso ayipitani kumachinga kwakhale nsonkhano sanachidwe ena chiwembe kumene kuja galimoto pakana kuswedwa poti kumene chazachitika simdaona atabwera kutuluka nkuyankhula olo kudzudzula mwamphamvu wina zamuonekera pamponera
ndiye kuna lino wewe zidzikomera mbuzi ukunda galo sizimayenera kutero koma apo sitikamba zambiri ngasipota IG tinamva dzulo ichanena kuti ayi you'll be surprised ndi zimene tapeza kumeneko tiye tideke tione kuti kumene kuja kutuluka zotani koma zimene mafuna kungochita emphasize zonena kuti ngati tili anthu oti tikufuna kuti tilimbikitse bata ndi mtendere tiye tikhale anthu amene tikupanga preach kapena kuti tikunena za bata ndi mtendere paliponse tisamatengere kuti apo kuti zikukomera mbali yathu apa ndi kuombera mmanja pamene zikakhala kuti zili kwinako ndi iyayi basi no iyayi sizimayenera kuyenda choncho so ndimafuna kunena zimenezo komanso kuona ngakhale mmene nthumwi zinalili ku msonkhano amene kuja zina mwachita kupereka mantha kuti koma anthu abwera kuti adzachita msonkhano adzapereka ndemanga kapena abwera kudzafuna kuputa nkhondo kapena kufuna kuzambisa zina ndi zina. Fortunately anthu ake amene adakonza adalinganiza chilinganizo chimene chichi akuoneka kuti anakonzekera bwinobwino zonse zoyenera anazika m'malo and mukhoza kuona kuti ngakhale ma facilitators anali kumene kuja anali abwino ndithu level headed and chikhala bwanji kanapeza kuti mina msonkhano jonso ukulowera kwina ukuchoka kucholinga chimene afuna kuti achitire zokambirana zawo so zayenda bwino koma chachikulu chimene chonena kuti yayi tiyeni inu ngatatsogolera ndale osayang'anira kuti ayi poti nchipani chathu poti nchipanicho tichite preach nkhani ya bata ndi mtendere paliponse bolo elifi mmene akuchitira president ananena bwana Kasakula kuti president Dr. Chakwera analetsa anthu ngakhale ku msonkhano kuti musayimbe nyimbo zonyoza Amuthalika. I don't think kuti lamba tamva kumwina ola Muthalika akuwauza akulu achipani cha DPP ena ndi ena amene akhala kunena mwina zonyoza kuti ayi lemekezani mtsogoleri wa dziko lino musachite zimenezo. So ndimanena mobweza bweza kuti ngati mtsogoleri wa chipani umanena kuti iweyo uchite set tone chimene wachita iweyo chimene ukunena amene akutsatira kumbuyo kuja onse amachita chimodzimodzi amazota izi bwana anga makonda izizi a president athu amakonda izi iya itentizitayi koma ngati iweyo mtsogoleri ukupeza kuti amene uli patsogolo okwera pachulu kubweresa zina zoti zodzetsa chisokonezo basi ndoti zitchala momwemo ndilekere mwenyewe ndithu ineyo ndikuthokoze kuti unabwera ngolo yambali kuti ukathamange ziwiri zitatu ndathokoza ndithu tipumira kayi pang'ono kenako tilowe mu gawo lotsiriza la programu ine ya Timvetse. Tikulandireni mu gawo lachiwiri la programu ine ya Timvetse Ampeka Sambo nakulandirani ipani kuti akuti ukachedwa umadya mafupa ndasimudusa momwe anzanu adutsamo ndikupasanika mpata nkhani yathu yayikulu tikukamba za msonkhano umene wa park omwe kunali wa masiku awiri kunali wonse okhudzidwa ndi nkhani zachisankho pa 16 September ineyo mwatolapo zitinziti chimene nachiona ndatopa zinthu zambiri koma chinthu chimene chinandipatsa chidwi kwambiri ndi mmene mkwiyo unasungunulidwira kumene kuja kunapita anthu oti ena amaganizo bwinobwino ena azolinga zofuna kuti tikhale pa mtendere pamene kuti kuchisankho ena ozindikiradi kuti pokhangati pali mavuto awiri atatu koma tingapange bwanji anali ma solutions kumene kuja ena azachitetezo ngati naona Inspector General of Police koma chinthu chimodzi chimene chinandipatsa chidwi ndikuti paliponse pamene pamafunika pamati pabulike vumbwe anthu amatsekapo ndi sing'enge asatuluke amatsekapo ndi sing'enge ndipo chilichonse kufika poti mpaka na anthu amvana chimodzi ngakhale ena amati aye mukutitseka pakamwa aye don't shut me up koma amati ayi kafotokozani mbali yanu takumvani awusafotokoze mbali yawo so chachikulu chimene chitika kumene kuja nkuti bodza la gonja bodza la gonja ndipo I think amalawi pano pachilungama kuchidziwa koma chinthu china chimene sitinachikambe pano ndi za anthu amene akhala panofa programu ino inachuliraza kumeneko anaichula kumeneko akuti programu ino ikuyambitsa violence akuti ife pano tupanga propaganda ndi ndimafuna nena kuti ayi fumbi ndiwe mwinene programu ya Timvetse
si ya propaganda, if it's propaganda. Chabwino. We should make this thing clear. And because is in one place for Jan, the one place for Yaguti. Cholinga Jan Hamina Kalawanga Zimenzija, if you're able to Mapeto. Program, Yabero Mapeto. Koma adayamba kupanga attacking mtsogoleri Zikolino. Boards ali ku loyamba. Adanena kuti president chakwera ndi boma lake palibe chimene achita. Limene ndi boards ala mkukhunisa. Ndiye program ino ikumauza Malawi kuti ayi ndi zabodza. Koma poti iwona anthu andale akuona kuti bodza lawo lija likumasungunulidwa ndi program ino ndipereke chitsanzo. Unena bwanji kuti Dr. Chakwera ndi boma lake sanapange kalikonse pamene iweyo kuyankhulawe ndiwe phungu wa nyumba ya malamulo udalandira nawo 200 million imene decision yake adapanga ndi Chakwera imweyo. Mukunipetsetsa? Munena bwanji kuti Dr. Chakwera sanapange kalikonse pamene kumene mukuchokerako kukumangidwa stadium, kukumangidwa council offices. Anthu akudziona zimenezi. Munena bwanji kuti Chakwera sanapange kalikonse? Munena bwanji kuti Chakwera sanapange kalikonse kuno kundachitika zovuta kuno anthu abale athu atavutika ndi macyclone. Chakwera stayed here. Anakhala kuchigawo chakumwera. 1.6 billion kupereka kuitanitsa zinthu kunja anthu anga akudandaula. Munena bwanji zimenezi? Munganene bwanji pamene kumulanje kuli mbuli kuzomba kutholo kunsanje anthu akulandira tikukamba panopo anthu akulandira ngongole kuti alime ulimi wanthirira. Imene ndi yankho la nkhani yanja. Munganene bwanji zimenezo. Ndi 45 kunena kuti ayi izi mukunena zinthu zabodza. Tikukhanga tikudya pa Chingereza amati eating their political capital. Mwanipetsaka? We are eating their political capital. Ndeti kuti ayi izi nzabodza. Kachikena adabwera ndi bodza kuti anabera ntali manja achoke. Kwafunsa kuti kodini munthu uyu wala kwa chani. Choja anafunsa bana. Kodi munguti ntali manja kwa chani? Gwi apa gwi. Ndi mmene DPP yilili. Mwanipetsaka? So ndimangofuna ndiforokoza kuti izi zomanena kuti tikupanga propaganda ifesi tikupanga propaganda. Fumbi ndiwe mwini tikapanda kuyankha pali banali yankhi. Chabwino. Atakuviratsa kuti ifesi tikupanga propaganda. Chifukwa tikwauzana kuti ana yankha kunena kuti zimenezi pali ma authority omwe amaziyang'ana sizikugwirizana ndi kuno. Ndi sizinapitira. Ndezo khazokha ndikunenazo kuti paliponse pamene akhala amafuna kuti apanga advance bodza kunamiza Malawi. Koma the danger of lying to Malawians nkuti Malawi sa makhanga mukwabisira capital yawo imene akwenera kudziwa. Chifukwa tikapanda kunena kuti Malawi tikuvutika ndi njala kunabwera ng'amba koma tu Achakwera apereka ndalama kunifu khalani m'magulu mupite mukatenga ngati klabu ndalama zija mulime mukabwezenso ngati klabu akuti mukhale m'magulu chifukwa yona kuti katunduja ndi wambiri ndalama ija makhala ambiri ndiye mudzisamalira. Tikapanda kwauza zimene zonso Malawi zimene Achakwera akupangazo sapeza phindu. Mwanipetsaka? Chimene akudana nacho ndichiti tikapanda kwauza Malawi kuti makosana achinyamata khani magulu katengeni ngongole. Achinyamata aja sapeza phindu. Iza njala ndi kukambazi njala ndoti sitithana nayo ngati siti auza. Koma iwo achi chimene akufuna choti iyayi zimene akamba iwo akakamba wina sasankhule zimene limene ndibodza kuononga kaganizidwa ka Malawi. Ndimangofuna nene kuti sitisiyayi. Sitisiya kunena chilungamo, sitisiya kuwaphunzitsa Malawi chilungamo, ncholinga choti Malawi amvetsetse monga mwa dzina la program inoyo. Amvetse Malawi. Amvetsetse. Mukakumbukira bwino adanena kuti anadzabweranso bodza lina pakati pomati Chakwera omwalira. Chakwera walumala. Dziko lonse tension. Anachoka anyamuka naye kupita naye kunja. Dziko lonse lino tension. Kuunga ali Chakwera wadwala. Ali Chakwera wadwala. The whole kubweretsa mantha pakati pa Malawi. Ife danena kuti Chakwera ali bwino. Adatuluka Chakwera makapanga makushaps. So this problem ndimene ikumapyetsa mtima. Koma ifeyo tikungonena zoona. They want to tell Malawians that Peter Mutharika is still energetic. If we are saying no, agogo simmasezetsa ntanga. What's wrong with that? Tukunama. Imene ndi propaganda. Ikhala propaganda bwanji singamunene George ulaninza kana 90 sizingateke. Kapena 80 sizingateke. Every Malawian knows munthu wankulu ndi wankulu. Tikunena kuti munakasintha dziko linolo 30 kutamangira muna 50% ndachinyamata.
Mwandipesetse ngakhale Dr. Chakwera mwini wake ananena kuti ine ndikhala president omaliza wa generation yanga kutanthauza kuti he recognizes kuti population ya dziko linolo ndi ambiri ndachinyamata. You understand? Mwandipetsa mu speech yawo iliyonse akunena kuti ndikamadzamaliza ulendo wanga 2030 speech yawo ina iliyonse akumankhula mame kutanthauza kuti mtsogoleri wa dzikoyo akuzindikira kuti ineyo ndidzamaliza ulendo wanga wa utsogoleri mchaka cha 2030. Mwandipetsa kwinako abwera achinyamatawa apange zolingana ndi ndani ndachinyamata amene ali ochuluka mdziko muno sikoncho. So when we say no, this is not right. You can't give a population with a generation what ambiri mwayo ndachinyamata mudzika apatsa mtsogoleri wa kuti kumeneko kuliba tikatendotera kwisa zone kuti zakukhusa kwambiri ndiye pamapeto pake ndimangofuna ndifotokoza unena kuti chinthu cha phindu pakati pabodza ndi chilungamo cha phindu ndi chilungamo koma chilungamocho chimawawa chilungamocho chimapweteka you can't call others kuti they are corrupt as if you were saints. No, you are not saints. And mavuta meru kumana pantu kumana nawo ifaya mismanagement yanu ngati simukutsimikiza ndipereke chitsanzo chimodzi munakati ngongole ku India ya matrakita malamoto matrakita achadzipita kuminda adzikalima matrakita ajamunakawana lero kwachoka matrakita kuchokera ku Japan kandi kuti mdziko muno 16 matrakita aja apita akulima madera kumidzi tidakakhala kuti kupanga zimene zozo mavuta amene kwezi kulibe nde ifeyo tipitiriza kwauza anthu zoona chabwino. Mr. Mvula mawu anomaliza ineyo ndiyankhulepo pawiri yoyamba ndingopangapo comment pa nkhani imene onena nkhani program ineyo simanena zaboza amene akukaniza kuti chilipo chimene chinamnenero chokhuza iyeyo achichule chabodza kaona i president wakale kandiwe ndani kama chitama bwanji bwera kuti chimene chinanenedwa ichi chaboza andidza kupemphana ndiji muzampase nthawi 2 hours azanena kuti ichi china chaboza ine simanena zaboza silinganene zaboza wina aliyense amene nimaopa mongeka amene nimamopa koma kuti ndimunamizire munthu pata usesa bode I call a lie by a lie kuti ndiboza uyu munthu ngoipa wakalambadi because ineso ndiyagokwanga yawo analepera sindinganene nkhani kuti ndinene kuti ichi nchabwino so kumeneko mwina nkhani imene ngati wina makayenena kumeneko ife kunalibe akanatiyitana ndikanawayanga 145 million inali wa maakaunti ya munthu amene nthawi imene ali president wa dziko lino anyamata 20 abalanga kumpoto anaphedwa amkhito a inspector general Robert Jasoa anaphedwa siboza ndizoona ngani ya virus unaweza virus kakuti ndizoona sinkhani yonena kuti sitingofuna kuti zitosana mukafuna kuti yambe kunena nkhani zotosana kwera na mathupi amaya anafuna kuphedwa mu highway umu zanipo maya kadabira so nkhani yosiza boza nkhani zoona kuti anthu anakabwereka ndalama in the name of creating import cover ndizoona kuti nali import cover $1 billion makabwereka ndalama and can you be proud as a former president kuti ife tinabwereka ndalama kupanga create import cover makamba zimene zokulukwani olwina kupita kandu wireless ina yake kukazi kumakala nkula ngati wakaswiri kwambiri wangani za chuma koma umakabwereka ndalama zoti choncho ya zejo juboza ya true nkani zimetera nkula hapa msonga wazulo ya misiku awili analabuna kwambiri chikoti mwina anapanga fact check zindu zambiri zina chiko anthu amaboza aja amene amayika maboza au maveni amakalankula kumisonkhano analimo ku Mount Sochi analepera kupanga justify or prove bastori yawo analepera nkale kutulusa kuti nkhani njalero andachirabe manyazi usa komanso kukonzekera chisankho ndikuti munthu umakawina chisankho ngati sunakonzekera chisankho umakaruza chisankho nthawi yasala pang'ono inu muli asogoleri mukufuna upresident pitani kapangeni kampeni musaopseza amalawi alimbikise apite akavote kwenda kulikonse akasange mtsogoleri amene akumfuna malinga ndi ntchito zake zimene munthu uja
waonesa omalinga ndi luso lake limene akutha kuonesa. Tisalimbane opcheze anthu kuti poti iwo machokera uku sungakhale president okhawa amene amachokera kwakuti ndamene angakhale choncho ya because president wina wache kama chokera kuchitipa kama chokera kumaka kama chokera kuchisi kama chokera kuti akuzokhala president even achakwera upresident ukwakhala and mwina ndinganene kuti zimenezo zinthu za mtengo wapatali and zinthu zoti tosefe mwina tizione bwino so iyayi tisiye pomwepo. Tabwino. Mr. Kasakula, mutseka motani? Ineyo mutseka kwame mkosavuta. Ineyo posafuna kuti ndiveke ngati nuchita matama koma ndifunika ndinene. Ineyo ndili nzaka zambiri mutolankhani. Nukule mmwemo nukambira mmwemo. Over 25 years. That's your profession? That's my profession. And ndagwira ntchito kuma media house almost ose ochuka ndziko muno. Ndagwira ntchito. Ndapeza experience yamphamvu. Ndapita sukulu ukaphunzira za utolankhani. Nimadziwa kuti sindingabwere pano kudzana mabodza. Ndiye amene audana ndi program ino, amene audana ndi ineyo achitchule chimene ndanama pano. Mjamani anamvula abwere adzachitchule ichi ndanama. Ineyo pakali pano ntchito yanga ndine wamkulu wa MPC. Ndipo malamulo a MPC amanena kuti tichite inform, tichite chikweti, tichite entertain. Tichite titsekule zonsezi upanga summary kwake. Timati enlightenment. We enlighten Malawians. Yes. Kuwauza kuti chikuchitika nchakuti. When I get the chance ubwera pano, nimaisetsa kuti nene choona chokha. Nichite differentiate fact from opinion. My opinions yanga apange based on fact. That's what I do. ADB analemba mkalada yondenera kumakala. Ntayoleka kata icha. I didn't see any specific issue. Imene kuchula date kukalwana kuti tsikula kuti udakhala nkulona kuti tsikula kuti alangoti nimanena zinthu zanji. So ngati wina uva kuti panopa timachita propaganda pano sipanga propaganda. I'll be the last person kuti ningapange encourage let alone ineyo kukhala pa program kupanga propaganda. Staff at MPC imadziwa kuti I always preach professional journalism. Koma doesn't mean kuti choona tisachitchule. Ngati Mutharika ni munthu wamkulu. It's a fact kuti ndankulu. He's not going to 5. It's a fact kuti kumudza agogo or una agogo silimava sazichilo zikulu. Sasa zantanga. It's a fact kuti wacharada khala president azikagona. Ngarama gona 5 years ago, 6 years ago. It's a fact. It's a fact. Timava maripoti kuti upita ku meeting ku China udzuka mochero. So panopa is 5 more years, 6 more years abwere State House. At the end of the day, siti kuna masura Mutharika mina kupanga force kuti aime president ndakazi yawo ndiwe ne Mukito ndiwe ne Chisale ndiwe ne Gangata. Why? Because without the name Mutharika, they are finished. Even in their personal lives, they are finished. Afuna ndalama kachani. People they were taking advantage of Mutharika 5 years ago. What more today? They were taking advantage. Masimenti. Amagula cement zo gisa chiro facility ya president peki ya president kuti akuzobanga import zinthu zawo ngosalivira nsonko za personal. What did they do? Iwo wanasanduka Mutharika. Umakatenga cement, killing the cement industry in this country. Because in this country we have robust cement companies. There's no need for this country to be importing cement from anywhere. But they were importing because they wanted cheaper cement. So that's why I'm getting cement to Zambia. If I say I'm going to take advantage of Mutharika, and they will take advantage more than I'm It's true. Sana take cement. I don't take cement. Sana take cement. Ana for me cement rand basadi marumba 2,400. It's there. If Foster can produce that evidence, court or untangera court. Says actually the truth is what sets people free. Actually defamation the best defense is the truth. If you're saying the truth, China yowacha aufuna president ndazi zawo. Agangata achisale abira masonkhano kuti mumvotera Mutharika akhale president. Kwina kuli konse munthu kamafuna president you under scrutiny.
sanganiletse kuti George should not scrutinize me but this one because you do this. No. You know mafulu anga ndinawo ose mene masaina kuti DJ wa MPC I did not sign kuti I'm signing off mafulu anga kuti azito ndi patsako yo kuti uzipanga mafulu also are intact. I'm have right to come here and speak. Komaso amalawi andipasa ntchito amalawi andipasa ntchito yowadziwitsa yowaphunzitsa ndiwasangalatsa andipasa ntchito yowatsekula maso in enlightenment watsekula maso kugwiritsa ntchito chilungamo zimene mabwera pano and there are media houses in this country that they always go to Mangochi ati witu amaitwa mbira phone. I think munipanga interview George amaninena kuti mwakuti ndinaokalamba ndi mzani panga interview tidzayende pang'ono kufuza kuti ndinaosakalamba nzafotokoza kuti ndimaenda ofikapo nzafotokoza. So that's what he wants to hear, only for people that talk well about him. But the president, if you we come here and say the truth, give a balanced story. We're just doing so clueless. We come here and say probably Amalawi, they have said this, but also anybody. Actually fail Africa is because we are balancing up issues. They only look at negative things. Ifeo MBC is supposed to inspire Malawians, despite the problems Malawi is equal, but there are these positive things that are happening. In 1, 2, 3, 4, probably that's inspiring Malawians, which I'm supposed to do as DG of MBC. We need to see the bomb. Mwasira babwino nditokoze kuti munabwera program ine yati mvetse nditokoze Mr. Mvula kuti munabwera Kevin Mpega Sampo ngakhale munachedwa tathokoza kuti munabwera ndithokozenso Steve Dakalira anabwera chigawo choyamba cha program ineyi kumapeto kwenikweni ndikuthokozeni inu yomwe mmatitsatira pa MBC television komanso pa MBC radio 1.